To kardom kadokave aphanta, pini ladak press meet kapado lake, VML mate Virgin Media Limited a company aphuthak alam klar kachipiji aphansi vanglo. Kedamtang arni chiklo jon nerkep aphrangsi neli labangso a company along join dunlo. Lata neli ke join binong ke kali, ne kachinine pensi, la neli WhatsApp pen ne chelangbom ahutsi a apps vangbom. Amat neli ka delete ji pu amat join now pu alongsi bertamlo, kachinine pen. Amat aphi haladak pen recruitment manager abang neliphan message, kene WhatsApp along nangtoklo, nangchatlo, je kopisi nangli keklem, kodaklo kedo pu. Amatsi neli ta chethanlo, ekdom friendly pik, nelitum angbong kachingki. Bihek lang neli sopo atum arta lang amonit ke. Seta chetheklongle lapu kachetok pen chot. Amatsi nang pocket money pen ne lahui ar-i-e ma pu nang arjulo. Ar-i ke ar-ilo, keklemji ason thangta avedetlo. Ante ladak nangklemdunnon ko. Kopilo sir, lake pi akamlo pulo. Neli ke kejoinji pu kali, neli ri roklok, lasi nang join dun, la mane nang berdun tamlo rokloklo pu. Oh, nangli athik adim si ke, kene nangli ri ke berdunlo. Thangthe neli nangthanponpo, nangjaponpo, nangrapdunpo pu. Ante kopilo keklem nangji pulo lake, mane task klem nangji, task lake video si lang nangji. La arnisi son pho task langlote 65 rupees longpo, lake free task abanglo. Nangli poisa ta nangpi nangne, la asat chelang tha koson ma. Amatsi neli abang ta mathathedet pensi pute poisa kejoi si kelongle laho pulo, hita kamathalo, amatsi to ante pu amatsi klemdunlo, arnivang 65 rupees nangpilo, niphli an klemlo. Anke tangka ta chi-ulai longlo, 100 isi. Amatsi asap ining arong muchotlo, da thang klemklepin pensi la-an 100 vet tame cholonglo la nini pen. Pu amatsi niphli aphi ke poisa nanghanglo. To non 2000 nanglonon pulo. Amatsi o poisa ave neke pu, nohok pen tame nanglonon, mo nangsi ale longpo. Amat ma belek mathathepin pensi lata pidunlo, 2000 pilo, anke arnivang 70 rupees longlo. Irui bak klemlo, anke neli ta chi-ulai longsi tangka asapso vet seta 300 chi-ulai si bojar paghor ahormu hui van longlo. Jok aphan ta arjujepin pen. Kaike hem asor aphan chehang, kalite neli somar aphan chehang, lasonsi paghor akam kapeta. Seta non abang ke ne jok aphan ta chohang helo, la paghor aphan an ke ne methang si chiripo pusi ning aronglo, mane tangka asap an kelonglo. Pu amatsi ako mathathulo. Ai bang hini kethom le family angbong do pu asonte mesenji le laho pu apai mathalilo. Ansi ako neli korte, neli korte asopi lahui atum aphan ta palutdunlo. Anke join lo, latum ta longlo, nelitum dorapet apot nelitum sungsedetlo kecho kejun abang ke. Amatsi laso aphrang ke neli Guwahati si do, ma Guwahati pen vangjuilo dak, kene Taralangso along festival. Festival nangdunlo, amatsi inut banghini ajirpi atum aphan chipilo, latum ta asat chelangdunlo, amat mesen. Anke ladak isi akeme ke ladak charity program ta pipi. Keduk kelak aphan kerap. Lata ha company pensi poisa nangloji, bang 30 aphan la iphongphong akerap along pinang. Inut inut aphan 400. Ladak pensi neli padorpo, kopima kipiji la chesikpo, ansi sir aphan thanpo, hadak angsong pen poisa nangpalepo. Anke la tangdet te, nelitum la team atum aphan abang kecho kejun aphan ta tangka nanglo, to nangtum chipiduk-olo apot kecho kejun akam ta klempo, nangning cheparongnon pu lata tangka nanglo. Amatsi lahai hui avarsai ketheklongsi neli ke ahok dinkoklo. Amatsi klemlo, long ta longlo, bang nangkepi apot anke. Seta neli methang task keklem pen abang ke acher cher apot kelong, la-an ale avedetlo. Amatsi mathalo, o iri dolo te latum pen ta ne asap longpo pu mathalo, seta jurje, jok aphan ta nelitum jurje lapusi klembomlo, anke neli downline atum ta lapusi monit chirilo, seta jok aphan ta nang join dunvek pu, tangka nephan le nangpitu pu laso alam ave. Nelitum pak tangka ta en-e, cho en-e, chopipe. Amethang methang si, amethang account pensi tangka kapedam dam, bang alongsi kele dam dam. Seta bang atum nang-arju, company, laso company virchor chiji ma, kedamtang arni ta mane netum dolo lason keklem, seta aphi sob fraud cheplang-et. Amat non neli keklem akam along ke belek pik aphrang phrang, bang kachobai kachongthui lason kali. Athema ladak, pilo charity do, anpen ili team hijan atum ta meeting padopo, kecho kejun ta dopo, lasonsi isi get together dopo, ining arong lahui ta nangpilo. Amat ke pijo pijo pen ke company atum abang nangpulo chebon klak leji ma lapu, chininedetlo labang ke company abostu ke pini do penap ave pusi neli kaita thandun, monit atum abang bang aling nang join dun bang aling ta. Lasi matha pame le klem non. Athema tangka ta nanglitum methang atangka si damji, nelitum kali. Mo avedet te avedet, dokok te me-ong chot, lake do esek chokomai dun nang itum, avedet te avedetlo, kadokave ta chini hurlo, aphrang phrang ta phobomlo. Seta kephotang atum ta dak nang join dun thuvoi phak, lake neli ta pudun thekthedetlo. Amatsi son dambom dambomlo pini arni bang 3000 lerai anlo nelitum la monit kechelong. Neli inutvet le kiri kalilo, neli inutvet kiri ke bang 40 bak do. Seta halatum a downline, ako laso downline, lahui pen pensi bang 3000 an lerai anlo. Amatsi non kapajut abang ke ason padorutlo, je, non ephong ke chi-ulai un-e, 15 August apot, Independence Day apot, dak ke bengbon pu lata kroidetlo. Ako aphi 20 arni abang ta chi-ulai dunji pulo, lata kopilone tax kapekom tangho. Aphrang ke 10% GST, non abang ke 5% si kabonai. Lasi lahui along asap technical problem do chet pusi nangkepu. Lata kroidetlo. Puthot ako 29 arni apai ako chi-withdraw ji aphan kadokave, laso arni ke kadokave level 1 to level 10 an chi-withdraw long pu nangpulo. La apai kechehok thursoi lilo. Anke inut nut alongsi tangka dopikpik, athema dak investment a-program do, investment abang mepik, ladak interest dopik. Ilitum bank along le bidamte la-an interest kelongle. Seta ladak ke lapu-an interest kethe arnivang si kelong. Amat nelitum ke ahok lo bon pulo neli ta. La interest a, mane poisa ili tax kapathu apoisa ta ajahak chi-ulai si ajahak abang ke invest dunthupi. Amat hala kelongvek nangji, ke-ulaivek nangji atangka ke non anta chi-ulai longledetlo, hadak si dokoklo. Anke non abang ke lokham lo, thangta nangklangkledetlo, so adim tax ta klem un-e, thangta klem un-e. Aphi ke monit atum chebohong sai, huri sai, kopi apot ma pu, koson ma pu. Amatsi neli abang ta menmen ke lamklar chipi thekthedet mane lapulo. Ilitum ladak det le VML la company kedo kali. VML la company along kam keklem atum all over India si do. Ha Guwahati ta do, Kolkata ta do, Haryana ta ho, Punjab, halahui pini. Anke halahui apirthe along e, office ta dopik kekim abang, office kim krailo. Anke neli abang ke la North East angkang along neli inutvet lang office kangpu. Lata hala recruitment manager abang neliphan nangjur varetlo, nangtum monit ong onglo apot. Anke kisuman atum ke joining ta thekthelang. Training pinangji lahui atum apot, lapu office dolote kadokave ta office alongsi vangpo, hadak pen pa-join longpo. La nangkejur ongsi nelitum bang along seta tong tangka hui choramsi nelitum office hala ahem security pen ne pidunsi nelitum bang hadak ingnilo. Lasi la arlo nangkipi la pime table soki lahui ta ajahak ke nangpi, manager si nangpi. Lapen neli hadak office kangni aphan ta dormaha nangpi. 20,000. Seta neli ri kachenep latum aphansi neli do-an ta chethak-et. Neli along mama si nangkeklemdun ma latum aphan neli thak-et. Athema neliphan nangpu nang inutvet le donon office ke pu. Neli pulo ne inutvet ingni ne. Athema arta ta dokoklo, mantu ne ke keso dokokji mane, mantu ne pene akam dokokji mane. Ne dunlar komat ne do nangji ba cherap rap ari do nangji pusi neli along chibi ponlo keklem. Lasi neli along an ta neli inutvet en-e laso atangka ke lake bak det neli dormaha la-an an pusita neli inutvet kalilo. Lasonsi dambom damlong ke chingkir klaklo, amatsi neli ke thekthedetlo, manghu vonglo, manghu mangram-etlo kopulo ma pusi. Hala along kaprek a VML keklem atum aphanta kelangdundun halatum kopi klem ma, koson ma keklem, kopi ma kachingki, lahui kamunthidunsi neli dojoilo la-an arni. Non pangdakdet amat, ave, VML avedetlo pu thanpo mo, nini aphi ke ako nangchingputhu vak pulote kopulo, therak meme alam po. Amatsi la kanghong si neli ke dojoilo. Seta laso adak adi la lamthe paklarkle ako si kisuman mumar, kisuman acheklemar atum neliphan nangkarbok, jumeme, junono, chethanno, dak ansi neliphan ta nangkipu, aketer, aketer alam si nangkipu, to VML aphuthak pen nangpulo. Seta lapu-an ke so-arlo aphan kipu abang ke charjuno dak. Amatsi neli ajo pi office along pen hormu che-en damdetlo. Anerlo klang haihedetlo, athema inut ta nangkipu, inut ta nangkipu. Sopinso atum keklem pu asonte la-an pudun haihe. Non nelitum so-arlo si kachepahem pu amat nelitum aphan nanglangplot asonsi mandetlo. Lasi neli abang lahui ke chu-ur-edetlo to nangpipu, nangpipu na ebang ke konke lake. Pusi ajo amat nelitum hormu che-en damlo. Amatsi signboard hajat dolang, amatsi hem ahemphu abang ta pulo. Athik pen do, ki hem abhara ta nangpipe apot neke lahui ke ulai-etpo apot, sabi nangthon pukoklo. Amatsi sabi thon nangkoklo, bang ahemphu si signboard anta ulai-etlo. Amatsi non aphi abang ke ajahak atum FIR kipi atum ta dolo pusi pu along kaprek kaprek adim ka-arjudunlong, ba kene phut, pine ne bang kapeklangpo lahui alo ta thekdunlonglo. Amatsi patove ajo laso aphrang arni ta komatne atum vanglo neli hem along, neli bang ave, neli Guwahati kedam, pini si Guwahati pen nangkele. Amatsi chingkidunlo komat atum ma koson ma pusi, o son son atum pu media pen vang pulo, amatsi kene pine phone number nangchetekanglo. Seta neli kelangji apor ave, neli Guwahati si do laso ahut. To dap nangkele. Anke tove ta vangthu vai phaklo. Amatsi hem arlo, kene gate arlo nanglip choklo, si nangchingki chethanlo pusi pu. Neli bang ave seta neli chekle atum si hem nangkehonpi. Neli neng atum anta thakdunlo, lason lason pu. Alam ke lalo. Lasi tove kipu tekang ateng si lamklar chipi nangji pusi pini bang neli nanglitum angno vang pen lamklar chipilo. Lapen apar ke neli ta ludetlo, bang keklem ahok bon pu kitin si ludetlo, lasi ladak ke neli ta neli dai ave ma pusi chematha. Badu ta adai ave lapen hala kepho atum koson ma kesung, koson ma kaluksan, lason thot si neli ta luksanlo, athema tangka do-an ta hala VML account along chetheklong chot, chi-ulai longledet. Non ta hala account along ketheklong, VML account along ke lakh throksi ta kedo thulo neli ka-invest ong. Seta noya ke-er ta chi-ulai longledetlo. Neli kecholongvek ke pine lakh isi ba ai chet la-an si do. Athema neli ta tangka kape-ongji pu kamatha si asap ulai chompo, bad baki abang ke invest det titilo. Mo ake-ong longlote pine akam vangpo hem aphan pu kamatha si neli non kapijut ke tut norlo jo, thangta klem longledetlo pu chelang chot. Lasi nanglitum rat atum det le kesung kalilo, neli ta ladak sungdun-olo ladak. Athema neli ke isi a-senior lo, inut a-senior lo, neli ta ning che-oipiklo, neli ajoine kadokave ta lason pine aning nangduklo, aning nang-oilo. To laso apotsi neliphan pine ne nangtonlo, nangpulo. Muthe lam kaheno bang jeje asonte meparji. Lasi lahaihui aphuthak mo nelitum kene thana ta damlo, je a-problem chethanlo, nelitum lason lason klemlo, amat bang nangchongthuidetlo, chichininedetlo nelitum ta. Non rat atum ke poisa nangkachehang atum si hangjolo, lasi netum kopilo kangsai nang, kopilo kipu nang, kosonlo nangkangsaiji sir pu mo police aphan chethanlo, police abang pulo, lake online pu bostu ke fraud. Lake klem ajat si klem nangne, nangtum ludundetlo. Seta non pisi bilang, laso along nangkacherapdun atum ke lake do ladak arlo amen ta thanthelo pu ta pupe le he, seta dak nangka-invest dun atum ta do, arleng themu chotchot atum ta. Lapen nelitum det le, nelitum ke kacharli ta la-an ave, seta kacharli kedo atum ta dopik ladak nangke-join dun. Seta la alangtum ta asat kachelangdun asonlo. Lasi lahui pen kethang alam ave. Lasi khali non la inut banghini atum pen dolo, luksan apot mane alangtum det si luksan si chemathalo rokom. Seta lason logot ke nelitum ta luksanpiklo.